vêpres. Par les après-midi d'hiver mélancoliques, je vais parfois dans les vieux temples catholiques, quand c'est un jour de fête et qu'ils sont bien ornés, quand les prêtres au fond des nefs sont prosternés, sous le jaunâtre éclat des lampes et des cierges, et qu'on a mis leur beau manteau Sainte Vierge, dont le profil sourit dans un cadre de fleurs. Je vais alors, en proie à mes vagues douleurs, m'agenouiller parmi la foule qui contemple le ciboire étoilé qui plane sur le temple. Les enfants près de moi sont couchés sur des bancs, et les femmes du peuple, en bonnet à ruban, tiennent leur chapelet dans leurs mains à mitaine. Et les dames du monde élégantes, hautaines, par un vague respect des usages anciens, appuient sur leurs manchons de petits paroissiens, qu'elles lisent tout bas à travers leurs voilettes. Les haillons sont ainsi près des riches toilettes, comme un symbole grave à la fois et charmant, du destin qui nous fait petits également, sous la voûte profonde et vaste de l'Église, où Dieu nous entend tous et tous nous égalise. Seul, je me cache à l'ombre obscure d'un pilier, et la main sur les yeux, je tâche d'oublier le monde dont le bruit grouille au loin dans la rue. Songe, je reprends la route parcourue, puis ma sainte enfance et mes jeux primitifs. Il fait bon, alors que je chante avec des sons plaintifs, que rythme sourdement quelques voix enfantines. L'autel tressaille au bruit des cloches argentines. L'encens remplit le cœur de ses subtils parfums, et le long des parois les évêques défunts, auxquels le marbre donne une ferme attitude, peuple de spectres blancs, la noire solitude. Je rêve au temps lointain quand, simple et doux d'esprit, ma mère, en me couchant sur ses genoux, m'a pris à tenir pour prier mes petites mains jointes. En plein de tendre émoi, je marchais sur les pointes de mes pieds vers la place où je devais m'asseoir. Et que mon cœur d'enfant, comme un chaste encensoir, s'exhalait dans l'église étroite où rien ne bouge, les jours que je servais la messe en robe rouge. Et tandis que je pleure après avoir rêvé, le Fils, à mon insu, déjà s'est achevé. Il fait tout noir, mais dans les vitraux brille encore un rayon de soleil couchant qui les décore et les fait resplendir quand tout s'est obscurci. Et je me dis alors que dans mon cœur aussi, qui n'a plus ses élans et sa ferveur première, Dieu porte en glisse encore son rayon de lumière.